Malɛ, malɛ, mini lɛp karɛ bɛ nyagun. Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ keny. Canɛ Kuothdan canɛ la tɛ̈th lɔaac ɛ walɛ kɛ canɛ cäŋ ɛ 8. Kä pay rɛwdiɛn canɛ cop kɛ mal. Kä tëë yiëëdi ŋuan kä cäŋ mɛ cop kä ciɛ ɣöö lo̱k Kuoth Nhial kɛ. Cɛ rial jɛ kän ɣöö ca jɛn cäŋ bi jiɛɛn kɛ tëëdiɛn cäŋ mɔni. In cɛ lar kä diet inan. I̱ thilɛ ram ŋäc ca dee kiɛ gua̱dɛ cäŋ ben kä dee cäŋ ɛ ja̱ŋ nhial. Thilɛ ram ŋäc ca cäŋ ben ɛ kua̱r liɛpɛ jɛnɛ lɛpɛ Baibol Mɛthiu. Ciɛ kɛ 25 ni wi̱i̱ ciökä. Ba ciaŋ kuäärä nhial pa̱a̱r kɛ Jur da̱ŋ 10. Ɛn tëë cum tɔt mi görä ben cum kɔn tɛn i̱ duun ɔ can diet tɔt mɛ can i̱ liŋ ki lɔ tëë dee diaal i̱ ben ti̱ni. Kuoth Nhial puɔth yɛ gaat kä nhak i̱ yɛ kɛ ciöt ran kä nhak i̱ yɛ ciöt Kuɔth Nhial in pal kɔn. Kuoth ɛmɛ jɛn ɛ Kuoth mi gɔaa ba cɔl i̱ ku do̱o̱ Nuäärä kä nɛɛk ɛ pa̱t wi̱i̱c. Biakä mal, biakä mal. Amen, amen. Kuoth ɛmɛ ba cɔl i̱ Kuoth do̱ran, Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Leny buɔ̱m na buɔ̱m landit. Kuoth cal kɛ mi daa pa̱a̱r kɛ buɔ̱mdɛ. Kuoth ɛn gɔaa, Kuoth ɛn ba cɔl i̱ Kuoth do̱r Nuäärä. Amen i̱ la yaw. Leny buɔ̱m na buɔ̱m landit. Thil mi daa pa̱a̱r kɛ gɔɔy Kuɔth Nhial. Thil mi daa pa̱a̱r kɛ ji̱ cäk. Thil mi daa pa̱a̱r kɛ ji̱ Kuoth cäkä. Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth ɛn ba cɔl i̱ Kuoth do̱r Nuäärä. Kuoth ɛn ba cɔl i̱ Kuoth do̱r Nuäärä. Cäŋ cu gaat kɔ Kuɔth Nhial cu kɛ rɛy tetdɛ do. Amen, amen. Bi liak Kuoth däm. Biakä mal, biakä mal. Nakä nɛn dun cärɛ mi nhɔk yɛn nɛn dä. Ni tin te yɛn. Tha̱a̱ŋ kɛ cändɛ mi gɔaa, amen, amen. Amen. Aleluya. Amen rɛy lätni. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ banɛ cu liŋ ce̱tkɛ nɔmɔni. Ɛn mama muɔl diaal a ŋal ka̱ny raa ɛlɔ̱ŋ kɛ Baibol nɔmɔni. Kɛ ŋa̱ jɛn Baibol ɛmɛ jɛn tɛɛr gaat kä ko̱r kɛ jɛ mɔni. Thilɛ gua̱a̱th bi nɛy luäk thi̱n kɔn do̱r mi cɔal i̱ Nuääri bakɔ jiäkni waŋ Kuɔth Nhial. Kɔn ti ti kɛ ti ca gɔ̱r. Ɛ ri̱c a bä bɛ thuɔ̱k bi ri̱c ɛ jɛ jek. Bi ri̱c a ben kɛ thuɔ̱k bi ri̱c ɛ jɛ jek. Rɛy kɔc kɛ lɔaac Kuɔth Nhial ɛ ciɛ kɔc lɔaac ran. Dee kɔn ɛ jiäk ɛn ɣöö do̱r mi cɔal i̱ Nuäär ci te rɛy riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä ci Nuäär ɛ kɔ̱kiɛn ci rɔ mat rɛy riɛk ɛn ɛmɔ mi na̱k ɛ kɔn ɛ ciɛ la kɔn kɔn kärɔɔdan. Ci Nuäär ɛ mat thi̱n. Ɛ raar ruacni kä media bɛ cärɛ mi ciɛ do̱rɛ mi na̱k ɛ. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kö ca lar ɛ ɣöö thil mi ba la̱t kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ci bi jɔɔc. Cieŋädan ëë ca kɛ päl ɣöö bi wä rɛy lɔɔkä. Ruac jɛ ca gak ɛ kɛn general diaal ti te kä Jubɛ kiɛ Nuäär wewni diaal ti te kä Jubɛ. Ci Kuoth Nhial jakä wä ben jɔɔc ɛ ba thuɔ̱k. Ca ti ca kɛ waŋ, ca män ca kɛ näk. Tëë gat mi ci kulɛ ruac. Cɛ wee cia i̱ ɣöö lar rɔɔda bar ɛ gua̱a̱th mi te män thi̱n. Dho̱o̱ŋ lar ruac jɛ tëë Kartum. Gat i̱ cikɛ rɔ bar i̱ gua̱a̱th te män thi̱n. Kɛ cikɛ ni a gat tɔɔndan nɛn kɔn ɛmɛ wi̱el kä media. Nakɛ ni man bar man rɔɔdɛ ko̱mɛ jɛ. Cikɛ ben wi̱c thil wun wi̱c kɛn ji̱ wi̱i̱ ɛŋ kɛn. Ko̱mɛ ci rom pan ɛ ko̱r dɔ̱ŋ ciɛ liŋ. Ni wän kɛn ɛ ko̱r rom. Guic kɛ ɣöö na kɛn kɛ cam nikɛ. Mi ci kɛn ɛ jek thil mi dee kɛn lät kä kɛ. Mi kɛn kɛ jek. Dee kɛn cu jiök ni kɛ nyuɔ̱ɔ̱rɛ cɛn mɛ ca lat mɛ dan ji̱ a yuu. Ala kɔn cuanɛ riet mi gua̱a̱ cuanɛ yɛ wa̱ta̱a̱nɛ kɛ riet mi jiääk. La mi riet ɛ gua̱a̱ mi latdi Kɛ riet mi gua̱a̱m bi Kuoth Nhial i̱ kulɛ luäk thi̱n raan Kuɔth. La mi riet ɛ gua̱a̱ loc kɛ riet mi gua̱a̱. Cu riet mi gua̱a̱ cu wa loc kɛ riet mi jiääk mi thiɛk. Amäni jur in kɔ̱kiɛn. Ɛla ni mɛn nɛ Kuɔth Nhial mi yɛn i̱ guiy yɛn ɛ jɛ lɔcdiɛn mɛ ka wa̱a̱ni tiɛɛk kɛ nyimaar mi cɔal Martha Abraham mi tekä UK. Kɛ bul ca bul nɛ kɔn. Kɛ yiëk ri jɛn dhiec ŋun ɛ ciek ka wa̱a̱ni mäni. Ko bakɛ luäk a lɔkä. Cikɛ lät ɛmɛn da̱k Nathɛr ɛ dan kä rɛy di̱i̱t ti Kuɔth Nhial ciɛ nyuur rɛy tëk ɛ ran. Lɔcda la jiɛth ni kɛ jiɛl luaac in di̱i̱t. Ɛ ciɛ jiɛl luaac in tɔt. Gat dämac ɛn wen do̱ŋ ji̱ rɛc kuecä jɛ mi la ba network lo̱kɛ jɛ te ciɛ lɛl cä tuany jaak wi̱el ɛ gua̱a̱m ɔ dɔ̱ŋ bɛ rɛc ci ciöt Jesus. Kuɔth Nhial network du kulɛ bɛ walɛ. Dee jiök yɛn nɛy diaal a ruac kä media a raan Kuɔth Nhial ku gua̱a̱k Kuɔth kuɛ päl. Ala do̱r mi cual i̱ Nuäär te Kuoth Nhial tiɛɛk ɛ tin mi di̱i̱t thi̱n ɛ ɣöö dueecɛ nɛy. Kä ti Kuoth Nhial bä tiɛɛk tin mi di̱i̱t thi̱n ɛ ɣöö bɛ nɛy diaal tin ci do̱riɛn guic kɛ waŋ malä bikɛ ben jɔɔcni kä media ɛ guic raan ɔ kuäärä kɛ. Kä mi dee lat kɔn kɔn Nuäär kä ŋuan ɛ jɛn ɣöö mi tëë cuk duël lat mi ci mi gua̱a̱ lat ji̱n cu tekɛ jealous. Cu tekɛ jealous kɛ jɛ. Ɛ lɔcdu tɛth kɛ ɣöö cɛ lät kä kɔn Nuäär kä ŋuan kä cɛ lät kä gaat Jinub döör 104. Cɛ lät kä kɛ. A ci jiäkni lɔcdu. A tɛth ni lɔcdu. Kä mi nhiam kɔn manä da bi diaal. Ala mi tiɛ mi ci gua̱a̱ mi ci Kuoth cuŋni lät ɛ gaat kɔn kɛ ɣöö cieŋ ɛ ji̱n cieŋ mi kuɛn kɛ walɛ kiɛ ruuni ji̱n kɛ jɛn tu gatdä kɛ ji̱n ɛ manas. Pal ni kui̱ gan kɔn. Ɔ mi ci kuäär malä tɛ kuac luaac. Cɛn mɛ tɛ kuac luaac pan. Luɔ̱cni Kuɔth Nhial tɛ luaac. Ciɛ buɔ̱m Nuääri ɔ buɔ̱m Kuɔth. Ɛn ma mual diaal ci wi̱i̱ di̱t kɛ bä duɔl lat kɛ buɔ̱m Nuääri. Buɔ̱m mi tɛɛr kɔn ɛ ko̱o̱t tämɛ buɔ̱m Kuɔth Nhial. Kɔ mi cä wä carä kɛn wun Nuääri thil nɛy ti gɛɛr kɛ. Kä duth kɛn waŋ ko̱r ɛ tëë ni ti li̱w yɛn ka̱n ɛn ɛ bikɛ cuɔ̱k. Tëë ti wä duɔth waŋ ko̱r ti ci li̱w ni ɛ waŋ ko̱r kɛ ji̱ buɔ̱n ti ŋuan thilɛ kɔn gɛr kä kumɛ tëë kɛ gɛr. Ɛ jɛn ɛ cä Kuoth ku lam pan kä jɛ mëë ca dhɔran kui̱ cua̱th rɛy lɔw Nuäär ɛ gua̱a̱m mɔ cä Kuoth kulɛ jiök kä ji̱n mëë ciɛ jiökä. Ɛ cu yɛ cum kä Baibol Icaya ɛn ɣöö ci tet Kuɔth Nhial bi lɛ ciɛk kä luäŋ nɛɛnikɛ. Mɛ jɛn do̱r ɛmɛ te rɛy yakä mɔ ji̱n ni. Kä ciɛ kɔk kä Baibol ɛmɔni. Pan ëë ci Kuoth cuŋ mi gäy na la̱t. Cä Kuoth a luɔc tɛ̈th luaacɛ rɛp ɛ rɔɔd. Kuoth in cak nhial kɛnɛ piny kɛ bar kɛ ŋɔak kɛ diaal in te rɛydɛ. Cä luɔc tɛ̈th luaacɛ rɛp ɛ rɔɔd. Rɛy ni ti di liaŋɛ ni gɔɔy Kuɔth. Tëë kɛ riɛn diɛn bä mi kɔn a lar kɔn do̱r mi cual i̱ Nuäär. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial cɛ kɔn bi lo̱k kɛ kɛn ji̱ Ŋundɛŋ ɛ täni. Raan Kuɔth Nhial kɛ thok di gäk. Ɛn ɛ pal Ŋundɛŋ ɛ kɛ wëë kɛ Ŋundɛŋ kɛ ɣöö ca kɔn jiök ɛ Kuäär Yecu Kritho. Ɛ jɛn i̱ cɛn bä kɛ ɣöö bä ŋuɔ̱t kɛn ruaacni gɔŋni bä ben woc. Ram ŋäth gök a ŋäth ji̱n pal i̱ Kuoth mi ci cak. Thiecɛ bɛ ji̱ luäk. Ni gaat duel mëëdan ŋäc kɔn ɛ ca ka̱m raar Muthɛ cukɛ wä lat kuth jiɛn ɛ la wä cukɛ da̱mnikiɛn diaal kä lat i̱ wä lat thäk. Kɔn a kuɛr rɛy riɛn ni Kuɔth. Ini mi ci kɛn a ji̱ kɛ ciɛn ɛn kä media lät kɛn ɛ raan Kuɔth Nhial cu te naŋ thi̱n i̱ ci Kuɔth na bi liŋ ɛ jɛ bi ni biɛtdu. Ɛn nɛy tɔ̱ kamdiɛn kɛ Kuoth Nhial. Ɛ kɛn Ŋundɛŋdiɛn pal lɔr kɛn thi̱n ɛ kɛn ɛ pal. Ni ɛmɛdan ca nɛn ɛn ɛ gua̱a̱k kä juɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ Kuɔth Nhial luɔ̱cnɛ kä riet Kuɔth Nhial. Ja̱ŋ Kuɔth Nhial i̱ juɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ca naŋ ɛn ɣöö dee wä kä ni̱n ɛ bääp. Cuɛ wä lo̱k kɛ ji̱ ni̱n ɛ bääp kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Kuɛnɛ kä juɔ̱ɔ̱n a biɛ jäk. Mɛ cärä kualɛ cärä kuat rɛy babur i̱ wëë wi̱c mi cual i̱ tɛr tith. Ɛ guɔ̱m mɔ kɛn ji̱ babur mɛ ci babur mɛ cɛ moc kɛ maŋ mi di̱i̱t lɔ̱ŋ jɔk ɛ jɛ kui̱c ɛmɔ kɛn ɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn. Cukɛ wee yɛn ɛ banɛ gaŋni kɔn yuɔr piny. Banɛ gaŋni kɔn yuɔr piny. Kä mi muakä na rɛy babur mɔni. Ɛ rɛm ɛ pal Kuothɛ. Kuoth mi ŋäc ji̱ palɛ. Bi Kuoth ji̱ luäk. Mëë cikɛ pal cu kɛn ɔ ji̱ kɛn ɔ riɛk ɛmɛ. Tiɛɛkɛ ram mëë ci tɔ̱ɔ̱cni piny babur ni jɛn cɛn yɛn ɛ yum ɛn Jona. Mëë cikɛ ben cuuc kä Jona ben kär. Cuɛ wä ɣän riɛk di̱t ɛmɛ jälɛ kä ŋä yuɔr ni ŋä yiër. Cukɛ dual ko̱dä kɛ raan yuɔr yiër. Cu kɛn go̱r rɔ dee kɛn ŋuɔ kui̱ yiër kɛn Kuoth jaw bɛ jɛ nhök kɛn. Kä cukɛ dee diaal ɛ te rɛy baburä cu kɛn ɛ yak kɔ dɔ̱ŋ dee babur dee kulɛ kuac dee kulɛ pual ŋuɔ̱t ɛ kɛn Kuoth cuŋni nhökɛ. Cu kuäär thok nhial cuɛ ŋu lɛl cua Jona cua yuɔr yiër kɛ ca yuɔr yiër cu rɛc ɛ wä lɔc. Cuɛ Kuoth nhial wä ŋuɔ̱t kɛ mi palɛ jɛn rɛy rɛc. Ɛn inɛ bɛ lo̱k ɛ cua ben yuɔr thokdɛ. Jɛn cärä kɛ kɔn ni. Mi guic riet ɛ tɔ̱ päl nɛy di pal kɛ Ŋundɛŋ, päl ɛ pal Ŋundɛŋ kä pal. Ŋot ɛ Kuoth cuŋni liŋ ɛ ji̱ gua̱a̱ pal ɛ thi̱n ɛnɛ. Kɛ kui̱ do̱ru. Kualɛ ŋun ciɛni ti di̱i̱t kɛ cuanɛ jalan ni ɣöö Kuoth mi cɛ luäk kɔn ɛ kɛn ji̱ Ŋundɛŋ ɛ ti no. Kɛn teni Kuoth Nhial ɛ kuac luaac. Ce̱tkɛ mi cɛ lar kä Baibol Icaya ciökä 13. Kä mi ji̱n kuäni ka muɔth bä kä ŋa̱t bä yɔp yɛ jek. Kɛ riet diaal ti kɛ ti ca gɔ̱r rɛy Baibol. Kä mɔ Kuɔth cuŋni gua̱a̱dɛ ɣä ŋun. Bi gua̱a̱dɛ ba gua̱a̱ mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kä Dhɛpɛnia kuäni kä Dhɛpɛnia. Kä Dhɛpɛnia kuäni thi̱n bi rik diaal ti ti kɔn rɛydiɛn ti̱ni bikɛ jäk. Tin duecɛ kɔn kä jɛ. Dee lar ɣöö mi ji̱ ram mi kun Nuääri bɛl ciɛ gat mi bɛl Nuääri. Yɛn ɛ ti jiäk yɛn ɛ wa bar ɛ nath kumɛn mɛ yɛ kumɛ dee na näk. Ma kal kuɛl ɛ nhɔk ɛ nak ɛ Nuääri kä jälɛ kɛ kumɛ gat dee ku lɛp bi gäk laŋ ni ji̱ kɛ ciöt Kuɔth kɛnɛ ciöt dapä. Kɛ ɣöö tɛn ɛ ti ŋuan ti bi diöt guic yɔ kä ca na näk bi lam wä rɛydu. Kɔn do̱ri cual Nuɛrɛ kɔn ca thuk kärɛw. Thuɔ̱kɛ kɔn wun mi cual Salva Kiir kä thuɔ̱kɛ kɔn ko̱r in ci kɔn jekɛ kual kap kɔn. Dee jiök yɛn man dapä diaal mi tëë gua̱a̱m mi ci gaat kɔn ɛ däk. Ci lɔcdiɛn tëth kɛ ci kɛn ɛ däk kɔn mɛn ŋäth kä banɛ bä ra̱a̱ kɛ Kuoth Jawoba. Banɛ Kuoth an bä la tɛl luaac ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ. Kä yɛn gaat kä diaal cir mëë ca lar pan nyandɛ ɔ kɔn cieŋ ram mi la niöth ala la ben cɔmɔ ni gaat kɛn man nya bo̱r jiök. Tɛ lɔcdä kɛ dec bo̱r dec malä dec rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ni kä ben tiɛw a bäkä pan gak a bäkä lɔ Nuɛr bä dhɔr jɛ kɛny ŋa̱cɛ jɛ cä dap kɛ gaat kɛ kɛn gaat kɛ te nakä. Ŋa̱cɛ jɛ lia̱a̱ mɛ bi Kuoth Nhial kap cuɔ̱ŋnɛ wi̱cdiɛn bɛ ji̱ cärɛ kɛ nhial. Kuoth in pal kɔn bɛ jakä thuk kɛ cɛn mi thuk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛni ti diaal thuk kɛn kä Kuoth Nhial. Di yɛ guic ɛlɔ̱ŋ cɛ ji̱ kui̱du run ba dee lɛ ɣä gua̱a̱k kui̱du. Di yɛ guic jɛn ɣä ka̱n näk bä ti gua̱n ben kɛ ɣöc ba ji̱ lɛ näk. Dee gat na la ruac kä Katum dee ji̱ jiök tëë kä däktɔr an mi ci ria̱a̱t tëë kä Juba. I̱ jɔɔk biɛ wala nyɔk anaŋ kä bidio ni ku bä. Ba riɛk rɔɔdu kɛl a riɛt ɛmɛnɛ. Ala däktɔr ca jiök kɛ cäŋ dan ɛ juɔc kɛ kam kän kɛn bɛ rɛy lɔk ɛmɔni. Ca jiök ber kɛ cä kɔn na te duel wal buɔt ben yan man ɛ rɛt kɛ bä rɛt ɛ wun Nuɛrä. Wut a kɔn jɛ Nasir. Mɛ cɔ mum a däktɔr ɛ däktɔr ɛ Salva Kiir kɛ kɛ rɛy te kɛl ɛ däktɔr. Kɛ rɛy te kɛl ɛ Salva Kiir. Ma wal ran kɔn nhial kä ran luny jɔk. Ŋot ɛ bä cɔ wä ka IO wa juc kɛl ɛ jɛ IO. Yɛ riet kɛl mi gua̱a̱ liŋä ji̱n dho̱l ala ruac kä ma kä Katum. Ti kɔn kɛ dhɔl kɔn da̱ŋ bädäk. Ti ca näk cieŋ ŋädan. Ca kɛ jiök ɛn ɣöö wiakä kä ba li̱en mëë ci nɛ kɔn ɣɔ̱k wä luɔc jɔk. Rɛy wec mi cua liŋ ŋa̱tni. Mëë ca kɔn bukɛ riey nhial mɔ cua wä tëë dec ba naŋ kä ba liɛt. Ɛ kän dɔlɔr ɛ kɛn ɛ ben ŋä Nasir. Kɛnɛ gat wec Kulaŋni mɛn ɛ gat ca wany. Mëë cikɛ ben ɔ kä ba liɛt ci dhɔl cikɛ bodiɛn cikɛ nöŋ cua bon diaal per kɔ ŋa̱c kɛ ɔ gan weri ba kɛ yɛ wä näk nɛ tɔkɛ ji̱ kumɛ. Kɛ ta̱a̱ jiɛɛrkiɛn ci kɛn bä näk kɛn diaal. Ɛŋu näk kɛ kä mäni kä kɛn te kui̱ kumɛ i̱ yɛm ŋu kä la bidio riet ɛmɛ bar yɛ kɛ rɔɔdu kɛl kɛ ŋa̱c jɛ te guic yɛn. Riet ɛmɛ bar yɛ kɛ rɔɔdu kɛɛl. Ɛŋu näk kɛ dhɔl kɔn da̱ŋ bädäk ɔni. Kä kɛ ji̱ kumɛ no̱o̱ŋ kɛn i̱ dec mi no̱o̱ŋ mi bä kä ba liɛt kä no̱o̱ŋ kɛn i̱ dec ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ kä ba liɛt ti ba bä näk nueeri kä cu kɛn kɛ gɛri kɛ bodiɛn kä cua bä näk ɛŋu näk kɛn mäni. Ɛŋu näk kɛ dɔktɔr anɔ mi te kä Jubɛ mi la dɔktɔr Salva ɛŋu näk kɛ jɛ mäni. Ko kɛn ɛ ti̱i̱t ɛ kua näk ti rɛy lɔɔkä ci kɛɛr thi̱n ji̱n thilɛ kɛ luɔt cäŋ na̱a̱thä. Kɔn ɛ tëë ca näk kä Nasir ci kɛɛr thi̱n ji̱n yäŋ na̱k ɛn ɛ thilɛ yɛ luɔt. Kɛrɛ wä tɔ̱ yɔɔ bar kɛ rɔɔdu kɛɛl mi ni wä riet thi̱n. Wä guic kui̱c in da̱a̱n in cä wä jakä ɣöö kac ɛn ɛ jɛ yɔɔ kä bi kui̱c in thuɔ̱k biɛ wä jak. Ca lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱r rɛy riet ni Kuɔth ɛ ti̱i̱ kɛ ɣöö ca wä ba cä pɛlä kä ni kɛ kui̱ dapädɛ. Ciɛ puɔ̱nydɛ bi Kuoth Nhial ɛ pɛlä kä ni kɛ kui̱ dapädɛ. Ɛ ɣöö ci nɛ yɛ dapä tɛ̈th luaany bi di̱t lɔ̱ŋ kä Kuoth. Ciɛ buar kä nɛy kɔn nuääri. Ɛ cäŋ cia ben jiɛɛn ku yɛn kumɛ support ku yɛn nɛy ben ɛ kɔn muɔɔrikun ku yɛn tëë kɔ ben cua̱th. Ciɛ Kuoth tekɛ riɛk ɔni. Ɛ cä ti raan kɛ car ɛn ɣöö bɛ mɛk ni kui̱c bi do̱r ɛ wä thuk ɛ näk. Ciɛ raan ɛmɔni biɛ ku lo̱k Kuoth. Kɛ cu gua̱a̱r raan ɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn mi kua̱ ben kä riɛn raan ɛ ca lan ɛ nyaadɛ ni nyaandɛ wä riɛn mi gua̱a̱r lɔ̱ŋ nyadɛ ni Kuɔth Nhial puɔth ɛn. Ɛ lɔcdɛ la tɛth ɛ gaat kä yɛn nɛy diaal ɛ ruac ti kä media. Ni kä dhɔl kä tin gɔw ni kä nyiɛk kä tin gɔw kä nɛy diaal ruac kä Europe. Ɛmɛ nɛy diaal ruac kä ma America. Nɛy diaal ruac kä Australia. Nɛy diaal ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, nɛy diaal ruac kä Egypt. Ɛmɛn Africa kɛɛliw gua̱n diaal ruac thi̱n ni gatdɛ tɛth lɔcdɛ kɛ ji̱. Mɛn ɛ gat kä Libya bä mar köön ni tor ni tɔ diaal tɔni tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ. Mi ji̱n gat nuääri mi ku support ni nuääri. Nakä mɛ lätdi tɛ lɔcdɛ kɛ bo̱r jiökdɛ kɛ liw latdɛ pi̱c ɛn ɣöö bä maari kɛn gua̱a̱ri bä buɔ̱mdä mi kuoth ca gɛ ɣɔn dee ɣɔn kɛ kui̱ döörä tɛ lɔcdɛ kɛ jɛ. Jɛ la lat ni ɣöö kɔn ni diaal a ti thop raan ni yio̱kä kä ram mi kulɛ thop ni tëkdɛ köö bɛ lɔ cieŋ a lɔr. Ɛŋa gua̱a̱r ni jɛn ɔni ram thop tëkdɛ köö jɛn ni bi döörä bɛ lɔ cieŋ a lɔr. Ko kɛn dual dual kiɛn te kɛn nueeri kɛn diaal kɛn ku yɛn dee tɔ te te kä kɛm ni. Wut mi dɔŋ lɔcdiɛn ɣöö riɛk ɛmɛ cäŋ jiäkä kä caŋ da bi la wut rɛy muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ wi̱n dee wä thiɛn ɔni ka dee wä kɛn diaal. Ka dee wä kɛn diaal. Dee lar ɣöö gua̱n tiaar ala cu kɔn diaal kɔn ɛ ra ruac ti la kä wa̱a̱ luɔc kɛn. Jɛn kui̱n ɛ nyɛ kä nyɛ jäŋ mi raan mi la ŋa̱c cɔl kɛ jɛn ciöt in daan. Kui̱n ɛ rɔ nyam mi daan ben ɛ rɔ ben ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn i̱ cuɔ ruac ikɛ kui̱n nuɛɛrɛ. Ɛ nuɛɛrɛ nakä kä bi biɛt. Jɛ la ŋa̱c cɔl ciöt in daan ɛ ciöt mi tɛl lɔcdɛ lɔ̱ŋ. Kɔ cɔl ɛ ŋa̱k ɛ gaat kä gaat kä kɛ wuni. Jɛ la ma mual diaal ɛn ɣöö mi tiɛm mi lat ɛ Bentiu mi wä jiäk ɛ Bentiu bä ro̱ŋ thi̱n kɔn cieŋ nuɛɛrɛ. Mi tiɛm mi jiäk mi la rɔɔdɛ kä Pangak bä ro̱ŋ thi̱n. Mi tiɛm mi jiäk mi la rɔɔdɛ kä Lo̱ŋ Rɔw Nuäär bä dee thi̱n ɛmɛn dhɔra kɔn ji̱ käny bä lɛ thi̱n. Kä yam mi wa wä cieŋ a ruac ɛ cieŋ ɛmɛn ba wä cieŋ nuääri. Ɛn i̱ cäŋ ɛ naŋ dhɔran kɛɛliw. Ɛ wi̱n ɛ dee kulɛ guic ɛ luaar thi̱n. Ɛ cieŋ a mɛ ruac ɛ ni mɛ ɣɔɔ nɛɛkiɛn ɛ cieŋ nuääri. Kä ŋa̱a̱ni ca näk tɔ̱ kɛ nuääri ca wä näk tɔ̱ni. Nɔmɔ cɛ kɔn no̱o̱ŋ unity mi thiäŋ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ kɔn no̱o̱ŋ unity mi thiäŋ ɛlɔ̱ŋ kɔn nuääri cu rɔɔdɔ a guic ji̱n ɣöö mi tiɛm mi dee dhɔr nuääri ci dee riɛt thi̱n i̱ kɛ cieŋ a. Cu jɛ lät mi cɛr kɛn. Kɔn na kɔn ni kɛ ciöt dueer mi cual i̱ nuäär. Kɔn na kɔn kɛ ciöt dueer mi cual i̱ nuäär an kɔn nhial cu rɔ päl piny. Cu rɔ päl piny. Lätni kɛ ciöt dööru mi ca ji̱ dap thi̱n. Lätni kɛ ciöt dööru mi ca ji̱ kuɛn thi̱n. Lätni kɛ ciöt dööru mi ci Kuoth puɔth thi̱n. Ŋot kɔn kɛ tëk wal. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac. Ɛn ɣöö dee yɛn guic kɔn i̱ diaal in nöŋ Yurop ɛ gua̱a̱m ɛ ŋuan nuääri ɛlɔ̱ŋ. Mi lät kɔn kɛ lɔc kɛl tämɛ nɛ kɔn cikɛ lä cuuc. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac bɛ kɔn i̱ diaal naŋ kä Kanada kɛn i̱ di ŋuan ɛlɔ̱ŋ mi lät kɔn lɔc kɛl ci kɔn dee cuuc. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac bɛ kɛn i̱ diaal naŋ kä America kɛn i̱ di ŋuan ɛlɔ̱ŋ mi lät kɔn lɔc kɛl ci kɔn dee cuuc. La̱rä Kuoth Nhial tɛ̈th lɔaac bɛ kɛn i̱ kɔn diaal i̱ naŋ kä Australia ŋuan kɔn ɛlɔ̱ŋ mi lät kɔn lɔc kɛl ci kɔn dee cuuc kɔn dɔ̱r mi cual i̱. Cieŋɛ dan ciɛ dhol mi ci ruac. Di yɛn guic ɣöö riet dhol ɛ tɔɔdɛ, di dhol ɛ tɔɔdɛ dan i̱ riet mi tɔɔdɛ riet mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ko cɛ lar ɣöö kɔn nuääri. Kɔn nɛy ti naath. Mi guic yɛn ɛ duŋ dhɔaaran ɛmɛ bi kɔn kueth rɔɔdan kä media cɛ mɛ luäk kɔn kuäär ɛn käm nuäär kä ŋuan. A ruac. Kɔn cɔl. Ciɛ te mi ruac ɛ te guɛy ŋä Bentiu. Gaat Bentiu diaal kɛn ma man mual diaal jɛ nɔn man nya bo̱r jiök. Guɛy ŋä kä Lɔw Nuäär. Wa man nya bo̱r jiök mi ruac ni guɛy ŋä dhɔr ji̱ käny. Wa man nya bo̱r jiök ruac ni guɛy kɛ ŋä Pangak. Ɛ man nya bo̱r jiök ruac ni amäni wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn diaal kɔn cin wi̱i̱ muɔ̱n kɛn yɔ. Guic yɛn ɛ tämɛni. Mi lat ti gɔw ŋäc yɛn ɣöö mamada lat ti gɔw. Mi ci la ruac ɛ jiäk bä ŋäc yɛn ɛ mamada walɛ ci la ruac ɛ jiäk. Bia ŋa̱cni gua̱n diaal ti yɛn thi̱n ɛnɛ. Kä ca kɔn jiök rɛy riɛn i̱ Kuɔth ɛ wa puɔth kɛnɛ lam bä kɛnɛ rɛy lɛp ɛ kɛl ɛmɛnɛ. Dee jiök ji̱n kuäärä käm nuäärä kä community. Lätni bum kɛ kui̱ duur. Ɛn mama mual diaal ti cieŋ mi ci ruac kä Pangak. Rɛy wi̱c ɛnan i̱ cual i̱ Ayɔt. Nyam mi gɔaa mi wi̱i̱ video ni mɛm wi̱c ɛ jek. Go̱rä biɛ jek. Tëëkɛ riet ɛ gɔw ti ci lat ti nhɔk in ɣöö bi kɔn kɛ ben nyuak kɛɛl ba ji̱ mat kä man mɛ nuääri diaal. Mi tëë ciek ɛ kä mɛ nuääri kä Bentiu. Ji̱n gat imɛ caŋ ɛ go̱r yɛ biɛ jek ba mat kä man mɛ nuääri diaal. Banɛ lɛ ben carä kɔn mɛ nuääri. Kɛ wec ciɛ mari ciɛk. Mëë cia bä raar cieŋ ɛ yɛn nyit Bentiu ka̱n tini kɔn da̱ŋ bärɔw diaal. Mëë cia ɣa̱c ɣöö mëë cia ben ket. Duŋ röm ni yɛn kɛ nyit ja̱a̱n cieŋ ɛ dan nyit cia thuɔ̱k. Cia rɔ thop ɛ cieŋ ɛ. Kä ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɔn Nuäär kä ŋuan dɔ̱diɛn. Ca kɔ ŋa̱c ɣöö Bentiu tëëk ɛmɛn. Mɛmɛ ku dhɔran te cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ a nyiet ɛ gɔw ciɛ duŋdun. Cia kui̱du lat. Ji̱n wä kän Kuoth kɔn puɔth ɛn ɣöö bi kɔn ko̱r bi kɔn tɛɛr bɛ bi cuek ɛ bɛ ko̱r ɛ bɛ kap kä bi jɛ wuni. Kɛnɛ ca kɔn. Duŋ cɛ kɔn ca ɣöö bi kɔn ko̱r kap cieŋ ɛ nyiet Bentiu ca ko̱r ŋok ɛ cäŋ ɛ da̱ŋ. Kɛ cia rɔ moc kɛ töŋkun. Cia ki̱n kɛ cuk ti män ka ki̱i̱t. Cia ya ɣöö cia ki̱i̱t. Cia lan di̱t cia lat Kuɔth Nhial puɔth yɛ nyɛr ɛŋɔ. Ca yɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä Nuäär kä ŋuan. Kä ca yɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ala lia̱a̱ mɛ mɛ nak kɛ kɔn. Ci gua̱a̱t tɔt mɛ ŋa̱n a nyɛlä kɛ rɛy riɛn ni kä diaal ci dɔ̱n gua̱a̱t tɔt. Bi Kuoth Nhial kɔn ku päl kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ thil ram luäk raan. Luäk jɛ giɛn kä Kuoth Nhial. Kuäär ni la kɔn ni ɛ kɛm kɔn lɛ tuɔk kɛ ba kɔn bukɛ jɛ kä Nathɛr. Ca kɔn dee bukɛ jɛ. Kɛ wa ca ŋun run kuɔr te wi̱c. Kɛ ji̱ wun mi cual i̱ Salva Kiir ɛ go̱o̱r dhɔn weri a da̱k ɛ bɛ da̱ŋ ni piny. Jɛn ti yɛ tɔ̱n mɔnɛ. Kɛn i̱ dee kulɛ moc kɛ ŋuk. Ɛ kɛn ŋuk dee moc ŋuk tɔ̱nɛ. Koc ci kɔn cɛ luääk. Riɛn wi̱dan ni Kuoth Nhial lɔ̱ŋ. Lɔ̱ŋ, lɔ̱ŋ. Riɛn wi̱dan ni Kuoth Nhial. Ɛ raa la kuän kɛ riet Kuɔth bi tëk bi wä jek cɛn. Ciɛn mi tëë mi nyuɔn ɛn mama mual diaal. Mi cä ben kä Kuoth Nhial ɛ gua̱a̱mɛ la rɔ ben jek ɛ riet. Mi bi tëk kɛ ŋä. Duundɛ yɛn nyiee kä tin gɔw. Ciɛ yɛn gaat kä tin gɔw, tämɛ ni kä gat tuaŋ, wä kä gaat di diaal. Gaat kä gua̱nan, wä gaat muɔɔrikun tin. Kɛ kɔn ci kɔn cop dee wec lat kɔn kɛ Facebook. Cuanɛ jal an dee ci raan cop wanɛ mɛni. Cuanɛ jal an dee ci raan cop wanɛ mɛni. Kɛ thuɔ̱k. Dee ca rɔ lat nyandɛ wä pan ca nhɔk. Ala mi ci nɛ kɔn diaal rɔ diaal rial kä ci kɛn wä pär kä kɛ parkɛ. Kä dup kiɛn diaal coth rɛy kɛ lɛt kɔn. Kä cɛl nɛ kɛ la bä kɛ la video, bi kɛn bä lar ɣöö nɛ kɔ ka wee ni kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ni wee, kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ ni wee, duɔ̱ɔ̱mɛ ni cɛl jɛ. Mi cär kɛn mɔ thuɔ̱k gaat kä dee kɔn kap cuɔ̱k. Kɛ ku kɔn lɛl ŋu kɔn thop puɔn ni gua̱n tɛɛr bä rɔ cu rialikä, bikɛ rɔ cu cɔl kä naan wä. Kor ma jɔl a wa cɛl. Kä mi ca pɛrɛ kɛ kä ci ji̱ kɛ cikɛ jal määth. Kä nɔmɔ la wa gua̱a̱ lɔ̱ŋ kɔn. Dee gön ɣöö mi luny na rɔ kɛ piny. Ca rɔ da luny kɛ piny. Banɛ bä lat mi tuɔɔk kä media ni ɛn mama mual diaal mi ta̱a̱ kɛ ɣöö dee lat ni cieŋi. Kä kɛn ni jiök man nya bo̱r jiök ɛ muɔ̱r adu kɛ bi mi gɔaa. Lɛ bi nɛ lat ɛ bɛ lɔcdu bɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Lɔcdu bɛ tɛth. Cua ku yɛn wä tɛth luaacdä bä luɔ̱c ni ɛ Kuoth Nhial thil ram bä luɔ̱c ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛni. Kuoth da̱a̱ bä däm mi cɛ gaat kärɛ liɛc bä tɛth luaacdä bä luɔ̱c Kuoth cak. Ka lar ɣöö dhɔl ka wi̱i̱ni. Dee lar ɣöö mi tëë gua̱a̱th mi ci gaat kɔn mi ci wä thi̱n. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw. Cuanɛ jal anɛ dhɔl ka wi̱i̱ni nɛnɛ. I̱ ka wi̱i̱ni nɛnɛ. No, ciɛ thuɔ̱k. Lamnɛ, ber kɛ mal, Elizabeth, ber kɛ mal, ciöt Jesus. Mama mal dial malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Wa tari thor rial pa i̱ cɔŋ tɛ ko cɛ cop gual la dɔ̱ŋ. Gɔaa lɔ̱ŋ. Kual tekɛ 5 minute. Bä ruacdu bä ŋuɔk bä mi tɔt bä lar. Beri kurä, beri kurä. Beri kurä. Lɔcdä tɛ man do̱r, man do̱r, man gan nuɔrä. Man nya bär jiök, man jiec, man bɔr buɔy. Amen. Tin dial la dee la lɔcdä la tɛth. Amen. Nɛy dial te ram bɔ gua̱a̱r mi ca ka̱m ɛ Kuoth. Kän Kuoth ɛ lar ɣöö ɛ ci män dee jal kɔɔr wuni. Ca dee tuɔɔk. Jɛn kɔl a lat i̱ ɣöö män dee kä training män ŋuan lɔ̱ŋ dee kɛ jal kɔɔr thɔɔr dhɔɔli. Dee kɛ na te dee kä dee kɛ mec dee kɛn kɛ rɔm. Dee kɛ jakä nɛɛsni. Mëë tɛr kɛ ko̱r mëë dan ko̱ri tëë tɛr kɛ mëë dan tɛr kɛ ɣöö i̱ yɛ ciɛn bi jɔɔc kɛ rɛy thor bi thor. Mëë tɛr kɛ ko̱ri mëë dan tɛr kɛ ko̱ri ɛ nɛɛni. Ji̱ World War II, World War I ɛ lat ɛ thi̱n kɛ päŋ bär ɛlɔ̱ŋ. Ŋa̱ckɛ yɛ nɛy ti ŋuan ti ɛn kɔrɔ te män ŋuan thi̱n. Ma gua̱th tëë kɔn ɛ jäl män thi̱n mëë wä na ko̱r ci nɛy kɛ nɛn. La naŋ kɛ nɛy thi̱n ba nɛy wä jiök kɛn män ti kɛn dee cu luäk. Cukɛ buɔ̱ɔ̱t cu kɛn kɛ yan. Tha̱a̱ män lon ɣöö cikɛ ka̱n kɛ ŋi̱eec. Ba tikɛ wä kɔn na bikɛ na wä luäk kap kɛ na kä thät kɛn. Ɛnɔnɔ kä mi ci ko̱r mi cɛ rom. Luɔt ni ɣöö bikɛ na bikɛn kɛ luäk. Ma mäc kap kɛn kɛ. Ɣöö ɛn ko̱r mëë tɛ̈r ɛn wal thilɛ ɣöö. Ɛ jɛn kual a lar ɣöö gaat mi jäl kɛ. Dee män buɔ̱m buɔ̱m guaar in tiɛn kɔn dee kɛ duɔth ca män. Dee kulɛ jak ɣöö jäl kɛn yic kä cakɛ turɛn. Buny mëë dan ko̱r bunyni. Lot ni ɣöö tɛ̈r kɛ yɛ män ŋäc kɔn. History Eritrea ma duŋ Ethiopia. Ŋäc kɔn kɛɛliw. Män America ma ŋäc kɔn kɛɛliw. Ɛŋu dee män dee kɛ päl. Mëë dan cä ruac mi cä lat ji̱ kuac luɔl thuɔ̱n. Mi kua̱ ben kä puɔ̱ny ti ya ŋän lɔcdä cɛ tuur. Lɔcdä cɛ jath ni wä run ka̱n wä luaak Kuɔth. Mi tëëk mi ji̱ tuɔɔk ɣän la ta̱a̱ cieŋ cien ɛ jiɛn ɛ go̱o̱r bä kä gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Amen. La pieth mi naan ɛ täk na thi̱n män ɣän la go̱o̱r jiɛ bä te rɛydɛ. Amen. Bä kɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy yiëëkä bä kɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy tɛkɛ dämɛ ta̱a̱ thi̱n a dhɛ nuäär. Amen. Amen. Thiaŋ ɣän cä lat mëë cä bɛ raar wanɛ mëë cä bɛ raar gua̱a̱r lat. Ɛ ɣöö kɔn dee ja lar kɛ ɣöö ɛ ci na cop ɛ ca ku thuŋ päth ɛ jäl kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ. Namɔ cɛ gɔaa kä ga̱di. But ɛn cien go̱r bä name bä mention. Kɛ ɣöö tämɛ kɛn Facebook ni ciɛ nɛn te rual na. Rual na, rual in di̱i̱t inan gak na, gak gadi, kä gak na, tämɛ ciɛn a nhɔk mi nan min guɛc kɛ, kä te na kɛ riɛk. Ɛnɔnɔ. Mi tëëkɛ mi ci jiɛɛn, cikɛ jiɛɛn, nya bär jiök cɛ jiɛɛn, ɛ jiɛɛn ɛ tëëkɛ gua̱t mi wee thi̱n thil ca bi lat. Ja̱ŋ te ci kɛn thi̱n, ci kɛn a lat. Tämɛ wee dee duɔr dee cua lal kɛ. Ni a kɛn wun in kɔn ŋäc kɛn ɛ ɣöö, ɛ ɣöö wun in a li̱th, wun in a li̱th, te ni ti ci rɔ̱ dee ri̱t. Kä mi naan in jiɛn kɛ wä, jiɛn kɛ wä, pa̱nykiɛn ŋäc kɛn ɛ ɣöö wä kɛ rɔ̱diɛn thuk. Wä li̱w ni kɛn. Ɛn mi la wäkɛ täämɛ cikɛ nɛn i̱ ŋuan cikɛ nyuurä thop kɛn rɔ̱diɛn kɛ ga̱a̱c in te na thi̱n. Kɛ Salva Kiir Mayardit. Thilɛ ram mi ciɛ lo̱k ɛ kuäär Jumhuriya Sudan. Thilɛ raan. But ɛ kɔn ni jɛn mi lo̱k ɛ Riek Machar kɛ politic ɛ ca piuk ɛ näk. Näk ɛ cɛ näk näk ɛ kɛ 23. Mi tëëkɛ mi jiääk mi cɛ ben nɛn mëëdan ŋä Nathɛr wee ci na rɔ liŋ kɛ Majur. Derɛ ben la jɛn. Derɛ ben dee raan jak dee jiök, okay, ba yɛ kam cuɔ̱ndun. Ba tɛk kɔn cɛ kɔn kam cuɔ̱ndan. Go̱r ni ɣöö do̱r cual ni nuɔ̱ɔ̱r a thuk ni jɛn. A thuk a nak ni. Ɛ jɛn la self defend. Ni a kuäth mɔ mɛ ba ban kan ɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ tɔ̱ dup. Ca lo̱ŋ ruɔ̱n ni ɣɔ̱ŋ ɛn cɛ kä Nathɛr. Kä Nathɛr. Bi ni kɛn. Mi ci dhɔl jiɛn mëëdan wä ɣɔ̱kiɛn ëë ca naŋ wä kɛn kɛ nööŋ. Ciɛ maari ɣöö bi a tɛth kɛ piny. Ba cu lar ci gaat tɛth piny. Ëë ca ni thaar nɛmɛ kɛnɛ. Cäŋ ëëdan jɛn ëë päkɛ na cäkɛ jiö mëëdan cäkɛ luäk ni kɛ wädiɛn ni kɛ wä wä na kä Jubɛ. Jubɛ dee lar wä na kä Jubɛ. Ɛ tëëkɛ wi̱i̱dɛ buɔ̱m buɔ̱m te nhiam te ken thuɔ̱k. Cäŋ ni a kɔn mɛ te kɔn rɛy ruɔl mɛ kä liŋ li̱th ɛ kiɛ te kɔn wi̱cɛ mɛn tämɛ. Ɣän mi nyieenyɛ kɛ ji̱ cien dee lar iŋän dup. Kä cien dee lar fɛrɛn dee maŋ ni ji̱. Ɛ wä dee kɛn beth nhial. Wä na kä Jubɛ ni run mi na cop kä Jubɛ ca tëëd in tämɛ Jubɛ. Ci ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ mi ci kɛn la piny. Ci ja̱a̱ŋ a lar ɣöö thil mi cɔal i̱ ko̱r mi ba tɛɛr Buɔr. Kɔn na banɛ ba dhiac nikɛ kɔn na tämɛ banɛ ko̱r banɛ jɛ ku päl cuarɛ nyieenyɛ kɛ. Yɛn wur yɛn. Riŋ ni yɛ la ɣöö ka̱ny ni yɛn. Tëëdi banɛ di̱i̱t naan ci kɛn a lath. Cikɛ wä cop ni kä ni gua̱a̱t tɔt. Kɛ ri̱w nath ŋuan te ken ŋɛ duth li̱th. Kä cieŋ ëëdan mi yikɛ biɛt biɛtdiɛn ca ko̱r ëëdan ɛ tɛɛr kɛ ca tɛɛr cikɛ biɛt. Thilɛ mi lar kɛn ɛ kɔn wä nɛy nɛ wä nɛy nɛ kɛn mëë ci wä lony ɛ lar i̱ bakɛ näk mëë ci kɛn i̱ kiɛn mëë man plan i̱ kiɛn mëë yi kɛn ɛ lo̱k kɛ ci kɛn go̱o̱r ŋäc kɛn ɛ wä näk kɛn a ba ca go̱o̱r ɛ ba lat. Ca go̱r ba lat bikɛ riecdiɛn bikɛ na wä näk. Nuɔ̱ɔ̱r ŋotdɛ jɛn i̱ okay kɔn go̱r nɛy cuɔ̱ɔ̱ŋda. Ni ɛ Salva Kiir Mayardit tiɛŋ ni ɛ Kuoth ɛ te nhial. Kuoth ji̱th ɛmɛ te nhial. Min cɛ gua̱a̱k Kuɔth min cɛ käp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ca Kuoth. Min cɛ päl ɛ jɛ min cɛ käp ɛn gua̱a̱k Kuɔth. Ni ɛ nyɛ ni ɛ dee ŋa̱c ɣöö nɛy ti cakɛ duec kä cakɛ näk ɛ kä kua päl. Kɛ ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö jɛn Kuoth in di̱t ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn mi ŋɔ̱r pal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi ba pal kɛn wuni. Ci kɔn mi pal kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn ruacɛ dan ɛ nyandɛ wä thiaŋ. Kɛ ruacɛ lat di. Te mi tɛk mi ci na dhal i̱ cikɛ ku teni ni ɛ ɣöö ci gaat cikɛ tɛth piny. Dhɔl banɛ ruacɛ kɛ bä. Ko mi lät kɔnɛ mi lät kɔnɛ ci kɛn kɛ lät ɛ gat di. Thop in kuän in thop kɔnɛ kɛn ɛ war in thop kɔnɛ ci kɛn ɛ lät. Mi tëëkɛ gua̱a̱m mi wä kɛ thi̱n ci kɛn bia la̱r. Puɔ̱ny kɛ luaak lɛw jani kä wut ɛmɛ cual i̱ ŋa̱t ɛmɛ cä ciöt ɛnɛn pan. Jälɛ kɛɛl kɛ gaat jani kä. Ɛŋu lɛ na ruacɛ ba muani ba kä lat. Ciɛ thuɔ̱k. Ba ja lar kɛ ci na wäni enemy. Ko tämɛ enemy ja cuŋä liepɛ kɔn. Ma tɛk tɛk guic kɛn kɔn, tämɛ ruac kɔn, tɛk guic kɛn kɔn. Kɛn diaal a tekɛ li̱pä kɛ kɛn go̱r kɛn ɣöö min ba lar bäth kɛn go̱r information go̱r nuɔ̱ɔ̱ri lat kɛn nyin kiɛn. Ni ɛn bär tämɛ ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lat. Bär ci kɛn duɔ̱ɔ̱r lat. Kɔn ca kɔn kul jɛn lo̱k ba lat. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ca ŋa̱c ɣöö tëëkɛ ko̱r mi ca naŋ kä ci ɛ ŋa̱c bi biɛt ni kɛ biɛtdu. Mi ji̱n ciek bor muɔɔli Kuoth gua̱di̱n jäli kɛl kɛ gaat lar yɛn. Cäŋ cɔl ni dɛn tɛth, cɔl ni ŋundɛ, cɔl ni mamɛ, cɔl ni budɛ ɛn Kuoth ɛ lurɔ kɛ ji̱ thɛr ram mi ja̱ ji̱. Duŋdu bä jäl kɛ ji̱ ɔ ɛ ji̱ thɛ bi ji̱ wä gua̱di̱n wër kɛ. Wër ku nhiam gat. Ɛ ɣöö dee ja lat kɛ ni ɛn gua̱n tɛɛr bɛ cu yɔ̱t kä ba ŋuak ma nɛy diaal equipment ni diaal ilɛl kä ta̱yɛ jiɛn ɛ cuɔr ɛ ben ni ɛn Bible cɛ lar mi bä wään. Mi bä wään kä ŋäc jɛ bɛɛkɛ dee nyin ku kualɛ. Di mun ko̱r di kɛ rial kä. Min ku Bible ɛ lat ɛ ɣöö ɛn wään bɛɛkɛ ɣöö ciɛ ŋäc ɛ ɣöö bɛ bɛɛkɛ ɣöö bɛ ben kual kä bɛ ben yiër kä bɛ ben nɛk ci ja ŋäc ji̱. La pärɛ ni ji̱ kä. Ɛ ɣöö dee jɛ cɛ lar kɛ ɣöö ci nɛmɛ tɛnɛ. Kɛn bä bi ca kɛ näk Ɛ ca kɛ näk ɛ ŋuan, ca kɛ näk ɛ la Bathɔr, ca kɛ näk, ca kui̱ Nuɔ̱ɔ̱ri näk. Thilɛ mi naŋ, thilɛ report mi dee thop kɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Ɛŋu go̱o̱r kɛ ɣöö lat kɛn ɣöö ca na näk ɔ? Dee lar ɣöö ko̱r ca tɛr, kä ko̱r ca tɛr ca pek wanɛ. Kɔnɔ kuanɛ move forward la ɣöö banɛ jiɔkni kɛ ɣöö thor min ci tuɔɔk kɛ ɣöö ni. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɣöö ca kɛ näk nɛy ti Bathɔri. Thilɛ mi go̱o̱r kɔn ɣöö ca kɔn näk nɛy ti Bathɔri. Ɛ? Kumɛ bi di̱i̱t mi nyieny jɛn kɛ nyieny kɔn kɛ dot diaal. Thilɛ mi dee jɛ wa̱ latkɛ ba jɛ wa̱ latkɛ. Nɔmɔ kä gatdi. But ŋän dual ŋän kɛ ɣöö bä ben bä raan ben diö ŋak inɛ mɛ cɛ lɛ kɛ ɣöö tämɛ mɛ cakɛl cä nyan dɔw nɛn tämɛ kɛn gua̱ndi̱t. Te na gaak tämɛ ci nɛy diaal wä thi̱n. Cä dɛn tuak nɛn tämɛ kɛn wut mi cɔal i̱ dee col na gaak. Cä dhol cɔal i̱ Gatluak Bun nɛn kɛ dhol mi luet luet mi tɔt mi cɔal i̱ Panɔm mi jɛn ya ji̱th ɛ kɛk. La cä rɛ nɛrɛ. La yor ni rɔɔdɛ pathɔr i̱ diaal i̱ ya ŋi̱eec cikɛ ri̱p. Dhol mi tɔt. Ɛŋu dee rɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋɔ? Cɛ la ɣɔr ɛ ji̱thɛ ni cuŋɔ. Ɣɔr ɛ ji̱thɛ Baibol inan, Baibol inan. Ca bak ŋä diaal, ca puɔth bä kan, ca yiël liŋdä kan, ca ŋäc ŋɔan ni jɛ kan. Kui̱c in ca kam kɔn ŋäc kɔn. Kɔn Afrikin. Liŋ li̱th ni diaal tämɛ ka nyuurä, te kɛn kä ɣöö lal kɛ run ti te bee tɔ, kä buɔth bɛ naan näk di, kä wec bɛ teth di. Afrika ni ka nyuurä pär kɛn ni ji̱thɛ beni. Na ji̱thɛ ja beni, ji̱thɛ thiak. Pal kɛ lät ti gɔw ti dee lat liŋ li̱th wanɛ mɛ teth ɛn ɣöö kɛ ɣöö cɛ cuɔm Baibol cɛ min la duŋ Baibol cɛ kat. But te kɔn kɛ ɣöp. Te kɔn kɛ ɣöp ca wä ŋäc luaac kɛn ŋäc ɣɔr gak mi ca kɔn min ŋi̱eec kɛ jɛ. Bi raan rɔɔdɛ rɔ dieth cäŋ mi jiɛk mi dee lat ɛ ciɛ bi lat. Bi wä Baibol cɛ lat. Ca kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ ciɛ duer. Ca ji̱th ca ɣɔr. Ɛ te ŋuɔ̱n akɛ bi gak na wa mi thuɔ̱k ɛ ni na. Ji̱n mi ti̱i̱ kɛ yio̱w ti̱i̱ kɛ buɔ̱m mi dee gak kɛ ji̱ ɛŋu ci käm ni jiɛc in bo̱rɔ. Mi ci käm ni jiɛc in bo̱rɔ. Jɛn gɔadɛ. Ruacni diaal kɔn ɛ lat kɛ cikɛ cop wanɛ thaani ni kɔn ɛ lat kɛ ji̱ ma gɔaa ɣöö dee lɛni ji̱n kɛ dee kɛ thop biɛ kɛ kom wa̱a̱ri. Puɔ̱n wa̱a̱ri thakin ni kun ji̱ kɛ puɔc kɛ pan pan. Ni ɛm buɔth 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 ni ciɛ nɛ rɛydiɛn. Nɔmɔ gɔaa ɣöö mi cɛ ben yi din man gaat nuɔ̱ɔ̱rä ŋa̱ckɛ ji̱ nɛy diaal mi lueek na gɔaa. Ti kɛ lua̱ŋ ɣöö di raa luäk ram mi kac kac kä kɔn diaal. Ɛ duel kuɔth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dädiɛn di yɛ jiön ɛmɛ ca gɔaa ci mɛ ci lat pan ŋäcɛ. Lɛ nɛy gui̱ni ji̱. Ca gɔaa ba ja lar kɛ ɣöö i̱ ŋak ɛmɛ cɛ ŋak mak. I̱ cɛ ŋak mak. Kiɛ bi gat di da̱rɛ wä tin kɔn kua kɔl luäk. Ciɛ min guɛcä gat tuaŋ kɛnɛ rɛɛ col. Ciɛ min guɛcä wur di̱t ɛmɛ kɛ nyam tɔr luäk ɛmɛ. Ciɛ min guɛcä dho̱o̱l duel kuɔth ɛmɛ däman di̱t ɛnɛmɛ kɛ gak kɛ lua̱ pal. Nɔmɔ ciɛ min guɛcä mari. Banɛ kulɛ wuni. Banɛ kulɛ wuni. Ɛn ta̱a̱ ɛn mi da̱a̱ lo̱k ni wä bä ruac kɛ ɣän ca lar wä walɛ bä but. Ɛn jiök lueek na gɔaa wä cɛ dak. Bi na wä mi gak na mɛ täämɛ mi ci na jiɛn. Ja̱a̱ŋ ŋɔk kɛn diaal tekɛ thäri lac ni kɔn diaal kɛ mi ni kɔn. Ni mi ca kɔn kɛn diaal ca kɛ training ca kɛ ŋi̱i̱c kɛ thok nuɔrä. Ni a pi̱th kɛl kɔn ni a mi ca ŋa̱c i̱ dhɔl diaal la ŋa̱c kɛ yɛ mɛ wec ɛ te dhɔl thi̱n mɛ wa dhol i̱ buk mɛ dan mɛ guɔ̱r kɛ kɛ ɣɔk wec ɛ wa kɛ buk thi̱n mɛ dan lat kɛ jɛ kɛ media. Kä media. Lat kɛ media. Lat jɛ kä media. Lat jɛ kä media. Kä cieŋ ɛ cikɛ mɛ cikɛ cop kɛ gaan cikɛ cop kɛɛl kɛ gaat nyimandiɛn wec ɛ cikɛ cop thi̱n. Mi kɛ nɛy ti wä Bo̱o̱r kɛ nɛy ti wä Yiëër kɛ nɛy ti wä ni. Ca da̱l lalä kɛ ni run ba wä Jubɛ yɛ kulɛ te ti täm. Ci na cop kä Jubɛ. Ɛn ni a pan kä jɛ tiɛm kɛ wut jäŋ mi dɔl kɔn mɛ yɛn ni kar kä kɔn jaŋ mi nɛ wun mi nɛ kulɛ juɔc ɔ ci nɛ ti wut jäŋ mi ci kɔn dɔl ɛlɔŋ. Ŋu ci wä lɔc wuni. Wun mɛ dan wun wärä la lat ɛ duɔr. Kuɛ dueth ni gatdɛ kuɛ duec ni ciekdɛ kuɛ pur bɛl kuɛ lɛl ni ŋu. Kuɛ dhɔm ni ciek tëëkɛ ti la latdɛ kuɛ kual ɣɔk tëë mi la latdɛ. Ni ɛn cuär la nɛ ni ɛ cɛ riaŋ kä cuär kä ca lat cɛ lat ɣöö kɛ ti kuäl ni kɛ. Ma ciekdɛ ciek cuär bä cɛ lat. Ɛŋu ci tuɔɔk? Ma ku kɔn rɔɔdan la moc a bi kɔn rɔ kulɛ näk. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ ruac nan ci lat kuäär Kuoth a te ji̱ kɛɛl. Ɛ ji̱n man döör mi ci Kuoth a kami ɛ ji̱n man döör tini thi̱n. Mɛn ɛ kɔn la̱a̱t ku diaal kɔn a thaani diaal mi luäŋ nɛ yɛ luäŋ nɛ yɛ. Mi di̱i̱t ni jɛn ɛ ɣöö kɛn tɔ diaal ɛ ti te tɛɛr kɔn kɛ te tɛɛr kɔn kɛ lɔŋ min go̱r kɔn ɛ ɣöö dhɔl dee kɔn ŋɔ moc wa̱a̱ri dhɔl dee kɔn ŋɔ moc kɛ wal dee kɔn jal kɔr gan. Dee kɔn jal kɔr gan. Ciɛ kui̱dan ɛmɛ kɔn ji̱ kɛn thilɛ luäŋ mi di̱i̱t mi nɛɛn. Luäŋ ni kɔn kɔn män. Thilɛ luäŋ mi di̱i̱t mi nɛɛn mi luäŋ kɛn gaat in kɔn män guɔ guic. Ɛ ɣöö kä wuni kɛ ɣöö cikɛ tëëkiɛn sacrifice. Kä Kuoth mi nhɔk kɛ jɛ ɛn kuac lual tuan nan palä ɣöö kuɔl kɔn bikɛ jiɛn kɛ dhɔr nan banɛ yɛ lɔ kuac ni ba banɛ yiec ni yiecdɛ. Kä Kä mɛ ni rɛy lɔk ɛn ɔ mɛ cikɛ bi thuɔk ɛ lɔw. Lɔw te cikɛ rɔɔdiɛn da̱a̱k nyieny kɛn kɔrɔ. Dee kɔn lat nikɛ dee kɔn wä gaak. Dee gaak ni na kɛ bidio ni kuänh na. Gak na ca nɛmɛ kɛk ɛ ŋakɛ mɛ ca kɛk nyieny na. Riɛk Macar te kɔn gak kɛ jɛ. Mi tëk dueer ŋuan cɛ dueer kɔn ciɛ ɣöö ma kɔn ni jɛ. Ɛ ɣöö jɛn ɛ raan dan mi di̱i̱t. Palkɛ ni kɛ ko̱r te na rɛy liɛth, ko̱r te na rɛy liɛth. Ɛ riɛk ɛmɔ kɔn te na rɛy liɛth mi ca kɛk ciɛ riɛk. Ji̱th ɛmɛ ya kɛk ciɛ riɛk. Ŋun ɛmɛ ya kɛk ciɛ riɛk. Ɛŋu la problem? Kuan a la moc kɛ mental problem. Anyway, thank you very much. Jɛn gɔaa nan bä ji̱ ci lɔcdä tɛth yɛn media diaal ti ama mi nhɔk Kuoth ɛ, mi nhɔk Kuoth ɛ la do̱r la puec wä kɔn thi̱n kɔn cuan ruac. A kä ca lat mi cual i̱ kɛ kɛ mi ji̱n dec luɔt ni ɣöö a ji̱n dec ji̱n cuɛ dhɔl ca ja lat kɛ wä guamɛ. Ɛn kɛ guamɛ kɛ ci kɔn te thi̱n. Ca lat kɛ. Gaat te mi la kɔ a wok kä kɛn nɛy ti tekɛ mec kui̱dan mɛ thilɛ mec ti di̱t ti di̱t lɛn ŋu. Ba gaat te mi wä päth mec ti di̱t wä juɔc juɔc kɛn. Biɛl kɛn bi rɔ cu mec a thor biɛl bi kɛn cu ŋa̱t in gua̱n. Bi rɔ cu mec a thor biɛl bi kɛn cu ni kɔ ca lat i̱ ka ben. Cieŋ kui̱ a lil ni mɛ jɛn te waŋ na thi̱n. Ɛn jɛn ja̱a̱ŋ diaal cakɛ la̱th thi̱n wi̱cdɛ mi. Ni ɛn kɔn ɣöö dee kɔn lɛ tekɛ politik banɛ yɛ la̱t. Ciɛ min te tɛɛt ɣöö banɛ mat kɛ banɛ ko̱r tɛɛt kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ mi ci kɛn ɛ nhɔk ɛ bä kɛnɛ. Mi wɛn a wɛn tɛɛt. Thilɛ yɛ kɛ kɔn. Kɔn la lat kɔn i̱ ŋɔak. I̱ ji̱ kɛ yo̱o̱ cop. Ɛ ji̱ dhɔl cop. Tiɛ maari. Gaat ti kɛ thuɔ̱k. Gaat ti kɛ thuɔ̱k. Ɛ lɔc naath kɔc. Ɛlɛ liɛ mɛ mat ɛ kɔn diaal liɛ ja̱ŋ mi wɛ kɔn ru cuc rɛy lɔk ɛnan kɛ rɛy gan duac mi wä wä thuɔ̱k ba kɔn jek kɔn ji̱ wec mɛ ba kɔn kuac la tɔŋ ɛ kɛn. Te kɛn kɛ buɔ̱m. Ko kɛ yio̱w lɛ tɔ. Gua wä kɔn bat ɛna ban kɛ puɔt tɛk a ci di̱n ɣöö i̱ bi gak ni na di̱n ɣöö dee na lɛt. Gaat go̱r kɛn duɔ̱ɔ̱r. Ni rɛy lɔk kä go̱r duɔ̱ɔ̱r ni diaal i̱ cikɛ nɛn tekɛ mam mam wanɛ mɔnɛ gaat mɛ ciek na ni an tekɛn gaat ca gat in tɔt dan ca bär. Min cɛ nɛn wä ru ca muc kɛ kuth kɛ kuɔl ni ɣän ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth ni cɛ nɛn pan ni nɛn ci puɔ̱nydɛ pär. Ca muc kɛ kur ɛmɛ dɔ̱r nɛ kuɛ kur la kɛ ben. Ɣän ci lɔcdɛ cɛ tɛth ni da̱rɛ ti lɔcdɛ cɛ jɛ. Komi näk ciek. Ca dee wä lat ni ɣöö gak ni na. I̱ ŋak i̱ cɛ nɛmɛ lɛl ni dee i̱ ŋak i̱ nɛnɛ. Ɣaarɛ ji̱thɛ ɣaarɛ ŋundɛ ɣaarɛ rɛŋ mac. What for? Tɔ̱ tɔ̱ thilɛ kɛ luɔt. Guecdɛ ni mi naan tuɔɔk thuk na. Mani thank you bä wä rɛc a Kuoth Nhial la kɔn puɔthɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi dee ma la thilɛ mi dɔ̱ŋ mi mat thi̱n mat ni ɣöö do̱r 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 a do̱r bä kɛl. Amen, amen. A ka do̱r a bä kɛl. Tuɔ̱ŋ na la kɛl. Amen. Dhil naan mi ci duɔr kɛ dit naan ca kɛt agɔa. Imi wi̱i̱ wä nyieny i̱ ci lɔw wä la ram i̱ yak nuɔ̱ɔ̱r bɛ yieth ɔlɔw. Dit naan mi naan ca kɛt dhol bul kiɛ dhol wi̱nith. Dit naan kärɔadɛ mat kɔn kɔn diaal. Kä dit duɔr kɔn bä dit yɛ lan cien bä wä bi ŋut bä woc. Ŋut muth cien go̱r wä bä woc. Kä na di ciök cɛ wee cuarɛ cɛ car gɔaa ɣöö bakɛ ɣöö bä ŋutkun bä ben woc ba ɣöö kɛn tin cia lat a thuɔ̱k nhial ɛmɛ bi ken a thuɔ̱k kɛn piny thilɛ mi bi bä woc rɛydiɛn. Kɛn Kuoth a lar ɣöö ci kɔn dee ɣɔn kɛn Kuoth a lar ɣöö pathɔl ci kɛ dee wä ko̱r. Kɛn Kuoth a lar ɣöö ci mɛn dee wä ko̱r. Ɣän la ŋuɔk kɛ ko̱r cɛ ŋɛ dan ɛ cɛ ben la ko̱r. Cuɛ rɔ dee jiɛc jɛ jɛn te dir na ila wä. I̱ Kuoth gaŋ kuɔrɛ bi kuɔrɔ jiɛc ni wi̱i̱ kɔam bɛ ben piny. Kɛ Kuoth gaŋ jiɛc nhial jiɛ wec muun bi kɛn ga̱a̱c gɔɔy Dhayɔn bi luny piny. Käm ni gɔɔy juc ɛmi lar ji̱n Kuäär Yecu. Gua̱n tɛɛra kuɛ juɔc ma jakä kuɛ juɔc ma rɛmdɛ kuɛ juɔc ma buɔ̱nɛ. I̱ ku do̱rul ku ji̱th ciöl jɛ nhiam duur kä thilɛ ram bi guɛl. Kuäär Cɛytan kuɛ juɔc ma jakä. Hallelujah. Ii, thilɛ kɔn wan kuɔr wä nhiam bi garɛ ni jɛ wuɔr. Wa tɛɛr a copɛ kɔn lɛr thuk dun ni ka wi̱i̱ni. Kuɔr Jesus ku ben piny. Kä mi kɔ juc ɛ bi guan kuɔr ni kuɔr. Wa tɛɛr a bɛ juɔc ma jakä. Ɛ wä di ɛ ko̱r. Ko̱r bi ciɛ ŋuɔk bi ɛ la. Kɛn yɛ la dit kiɛ la dit jɛ kɛ thok du. Ɛ ko̱r. Bɛ duɔr wä lɔŋ Kuoth Nhial. Amen. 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 Ral a cuŋ kɛl kɛ do̱ru. Mi cuŋ kɛl kɛ gaat nuɛri te ci rɔɔdu tim. Mëë dan nɛ ya luäk nɛ jiɔ mɛrɛ a yo dunia. Kɛ dual nɛ kui̱ bunyä nɛ mɔ. Ɛ mi ca kui̱ thok dan wi̱c ruac di ruac yɛn ɛ dhol lan yan ŋu kuɔny. Jan gɔadɛ. Bi thok bi yɛ lat bi kuɔny mëë dan ɛ kuɔth ɛ kɔn kuɔth ɛ kɔn kuɔth ɛ kɔn kɔn ciɛ mi nyal dial lɔcdɛ la jiɛkɛ. Ɛ dhol ɛmɛ cɛ na te lat lät ɛmɛ ɛ thiathɛ. Ɛ te min ci Kuoth ɛ moc ɛ ci Kuoth ɛ moc ɛ tuɔɔŋ. Ɛ yɛn bɛ jiɛn run. Mi lɛ dee ɛ thilɛ gɔaa bɛ naŋ thi̱n. Cäŋ bɛ jiɛn run ɛ bɛ ro̱o̱d ɛ wä ri tin cɛ lat ɛ bikɛ te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Bikɛ te thi̱n. Jɛn gua̱a̱r. Bikɛ te thi̱n. Kuɔth Nhial puɔth. Cieŋ ca juɔc kɔn ca jiɛk ŋa̱c kɔn a kɔn kiap. A ci kumɛ jɛl bä nhial ɛlɔ̱ŋ. A ca mɛ thil luɔt dee rɔ nyɔɔth ti̱t kɛ bä tin cɛ lat dee kɔn roc thi̱n. Ɛnɔnɔ. A liak tɛ Kuoth Nhial gɔaa ci lɔcdä tɛth. Mi tëëkɛ mi cä ma thi̱n päl. Lueek ni ɣöö ruac ca lat ɛmɛrɛ. Man dee jɛ mi bo̱r. Man nya bo̱r jiök ɣöö kɔn cuan ŋɔak lat. Cuan ŋɔak lat ni ɣöö cuan cop ni. Ni rɛy lɔkä tɔ̱ cäŋ nɛɛnɛ kiɛ tëëdi kiɛ wee cam a ŋäc ji̱kɛ. Mi tëëkɛ mi ci liɛc. Amen, amen, amen. A ŋäc ji̱kɛ ɣöö tëëkɛ mi nuɛɛni, mi tëëkɛ mi luäŋ ni thumni, thumni ni jɛ. Läthni tetdu gua̱n mɔ ci lɔw diaal te thi̱n. Läthni tetdu jiökni community lɔkä Bor cä region. Jɛn gua̱a̱dɛ. Mi tëëkɛ mi yɛ kui̱ kɛ gaat duany tɔ̱tɔ̱, gaat duany ɛ tɔ̱tɔ̱ te tɛrɛ ko̱r. Mi tëëkɛ mi yɛ guic luäŋni kɛ kɛ wa̱a̱ri kɛnɛ walɛ kɛnɛ go̱r kɛn go̱r ci kɛn go̱r kuän. Nɛy ti kɔn cikɛ dee luäŋ ɛ ɣöö bikɛ mi̱eth. But go̱r kɛn war kɛn ruaadɛ kɛn ɛ kuän. Cäŋɛ bi yi kɛn ɛ go̱r ɛ dhɔl jäl kɛ pua̱nykiɛn kɛ ri̱t ɛ nikiɛn. Jɛn gua̱a̱dɛ. A jɛ ja lar kɛ ɣöö cikɛ cop wanɛ mɛ. Ëë kakä kec ëë karɛ ëë ŋukɛ ëë ciɛ maari. Liɛn na nɛy ti li̱w ni kɛn. Li̱w kɛ li̱w kɛ li̱w kɛ ca bi nyuɔ̱th ni ni gat dɛn ni ti di. A Kuoth Nhial kɔn puɔth. Wee dee tɛ, thank you. God bless us. Elizabeth. Kuoth Nhial puɔth. Biɛ bä wä rɛc ko ci tha̱a̱ dee cɛ ben. Dɔ 4 minute. Thank you. Bä ji̱ liŋ. Kuoth Nhial te kɛl ji̱ Elizabeth ci lɔcdɛ tɛth kä ci lɔc gan ku diaal guic ji̱ tini kä media ci lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn jiök kä di̱t ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ gat kä Kuoth Nhial puɔth jiök kä Kuoth Nhial puɔth dör. Di la lar ɛn ɣöö a jɔw nhɔkä pälikä mi te di. Mi kä ni raan ce̱tkɛ mëëdan cä bath kɛ cɛ jiäk. Ɛn cɔɔr cɛ nyin kä lɛp. Ɛ la Kuoth Nhial a tëë pälikä kɛ kui̱ nɛɛni kɛ la tëë pälikä kɛ do̱r. Ala yɛn i̱ diaal ti mathin ɛmɛ wëë kä yɛ amäni general kä ci cok ku lak radio lek ɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt ran kɔn i̱ di cual i̱ Nuɛri. Ɣöö mi tëë wec mi wi̱i̱ mak cu rɔ nyɔk ɛ ben kä media biɛ bɛ lat. A nɛn kɛn i̱ ji̱ ɛ ɣöö ciɛ mak. Cieŋ kɛl i̱ Kuoth cukni kɔn luäk ɛ can ɛ win. Amäni ɛ kun diaal i̱ cia käp bia ku bɛ lat. Do̱r mi tëë rɛy li̱eth mi tëë gua̱a̱c Kuoth ɛ ka̱mɛ bia pal kɔn cärɛ pɛl ɛl derɛ cɛ kɔn jiön wä pa jut ɛmɔ duŋdan. Käm nɛ kuak ɛ diaal kä cuɛ kɛ ŋun. Jɛn pɛ kɔn thi̱n. Kɔn i̱ diaal ti kä media ɛ jɛn ɣöö cu nyɔk ɛ la̱r dhɔl ɛ ka wen inɛni ka wen inɛni mi wä kɛn ɛ wä kɛn ɛ aŋäc. I̱ yɔ mi cikɛ cupɛ gua̱a̱mɔ ɛ kɛnɛ ji̱ kä media ku kɔn support ni kɛ. Ɛ Kuoth Nhial puɔthkɛ kɛ min gua̱a̱ cia lat pat kɔn tetdan. Rɛt kɛnɛ piny cikɛ rɛt piny thil mi naŋ kɔn thi̱n ko̱ ci kɔn ɛ waŋ ko̱o̱r. Nɔmɔ ku kɔn ja̱ŋ ku kɔn ɛ support ɛlɔ̱ŋ. Gun mi cual i̱ Salva Kiir lar ɛ cual riɛl ɛ kä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gua̱a̱m bɛ tëëk ɛ ko̱o̱r bɛ nöŋ dec mi di̱i̱t. Ku kɔn luäŋ ni nɛ kɔn kiɛn nɛ kɔn kä. Jɛ la lar in ma mual diɛɛl mi tëë mi ci bɛ raar jiäk bɛ raar bɛ bɛ lat kɛ ɣöö lat ni yɛ gaatkä. Ci raan bä naŋ a jiäk bɛ naŋ a lɔcdɛ Nuääri. Bɛ naŋ kɛ ɣöö ciek ɛmɔ maara a cieŋ rac bä ca bath bä bɛ luɔth kɛ ɣöö jɛn a maara. Ca ŋa̱c kä media kɛɛliw ɣän man nya bo̱r jiök. Mi tiee mɔ gaat kä jiäk a thok ran ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ ram mɔni dee lɔcdä jiäk a dhɔl jäl a lɔr. Guay kɛn ji̱ kɛn duŋdiɛn mam piny ɔ kɛn mam piny a lɔr. Luɔ̱n ɛn Kuoth tɛ̈th lɔaac Kuoth dapädan kä yɛn wuni ɛmɛn ɛ kɔn mɛn. Yɛn general kä diaal. Mi tiee mi ci bɛ raar bɛ kuäär wun bɛ raar. Ni lam ɛ Kuoth Nhial puɔth ɛ gatdä. Ɛmɛn ɛ Kuoth Nhial wä ruac kɛ kui̱ a yo̱o̱ bia lar ɣöö ci nɛmɛ ɛn bi nɛy Kuoth bɛ la tɛ̈th lɔaac. Jɛn ɛ nyandɛ wiaa jiök ni ɣöö yɛn ciɛ ma̱a̱ri biɛtdɛ tiɛɛr ram mi te ni jɛ nhiam kä ŋä. I̱ yɔc cikɛ nyin kiɛ latdɛ kɛn baŋ wi̱c jiɔn ɛmɛ kuɛ ɣä la̱t nɛ kɔn. Kä mi dɔ̱diɛn bä nyɛtdɛni ala man män Nuääri diaal lätdɛ rɛy wi̱i̱ni kɔn diaal tɔ̱ ti ciötkiɛn cɔl pan kä inɛ ciötkiɛn cɔl kɛ wi̱c mi thiäkä. Cu ciötkiɛn nyɔk cɔl inyadä. Mi ci raan duɔ̱ɔ̱r lat bi lar ɣän dee ti ci päm ɛ ŋun ca bi ŋa̱c ji̱ wi̱c it ba bi ni jɛ wi̱c ɛmɔ kɛɛliw. Pek i̱ kɛn ŋun jɛ nɛ ku ciötkiɛn kä leth ŋi̱c kɛ. La mi a cɔl ni ciöt kɔn kɔn ɛ ti kui̱c ɛmɛ tini. Nɛ ti kui̱c mi ti ŋäc ji̱ ti tekɛ ci li̱ny ni cuk ciötkiɛn nyɔk cɔl. Lueekɛ ni ji̱ la mamadu mɛ yɛn ɛ diaal kɔ̱kiɛn mi tiɛ mi ca la̱t la ba ka bap kɛ bap la bap kɛ. Ciɛ ɣöö ci na lɛt mɛ lɛt kɛ lɔ̱ŋ. Duno lamdɛ ka bamni. Yɔ mi tiɛ kä Canada tiɛ kä Australia tiɛ kä Europe cual ni kɛ mi te ni te piny dee wä thɔŋ mi lamna bamni kɛ cikɛ pek ɛmɛ jek. Ca can mɛn ti can kɛ la tɛl luaac ca bi lɔ go̱o̱r kɛ ka ŋa kɛnɛ ŋa. Jɛn dee lat ni mäni kualɛ mani jɛ yɛ. Dee jiök yɛn ji̱ Facebook ni diaal. Gaat kän cuanɛ ja lar ëë ci dhɔl cop wanɛ. Ëë ɣa̱c ɣöö cɛ cop wanɛ mɛni. Ëë ɣa̱c ɣöö jäl kɛ lɔr. Ci yɛn general kä diaal rɛy lɔkä nhɔakä yɛ kɛ ciöt ran kä nhɔakä yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ kɔn a nɛn te wut cual ma biɛ gär, ma biɛ gär bä ci nɛr kɛ ciöt ran kɛnɛ ciöt Kuɔth Nhial. Ɛ mɛni general diaal mɛni de kɔn cual naath. Ɛn kuɛ thok jalam ni diɛ ruac thok jalam ni diɛ lat yɛ yɛn i̱ diaal dee wä lɔcdun. Ɛn tiɛ kɛ ŋa̱t di ja̱a̱n mi ci wä cin pan mi ci lɔcdɛ tɛl lɔŋ ti ram kucä lɔ luɔcä. Ala kɛn kɛ lat kɛn ɛ tämɛ Nuɛri te kɔn kɛ tɛr Nuɛri te kɔn kɛ tɛr kɛ Ja̱a̱ŋ te kɔn kɛ tɛr Mole te kɔn kɛ tɛr kɛ Bɛr. Kɔn ɛ kɔn ji̱ Ala Nil. Kɛn Ja̱a̱ŋ kɔn ɛ kɔn ɛ diaal a ji̱ Ala Nil. Ala köl a ben tɛr kɛ rɛydan i̱ ciaŋ ba kɔn bɛ näk. Kä wut i̱ cɔal i̱ Salva Kiir ci ko̱r ɛ jek. Ja̱a̱ŋkiɛn kä Warap thil ko̱r mi jek kɛnɛ. Ja̱a̱ŋ Buɔɔr jek ko̱r kɛ. Ɛŋu nhök kɔn ɛ jɛ mäni pan cukɛ ruac thi̱n ciɛ tiɛ mi dee lat kä yɔk kɛ rɔ war rɔŋni kɛ ciöt mi cɔal i̱ Ja̱a̱ŋ. Kä thuŋ nɛɛkiɛn. Mi tiɛ mi gɔaa mi ci Kuoth ret kä kɔn lam na luɔ̱c ni Kuoth te nhial a tɛl luɔc Kuoth cakɛ. Kuoth jɛn cak do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Lam ni a bi raar kɛ Baibul biɛ ben jiö lɔcdɛ tɛth rɛw ni ji̱n biɛ jiö lɔcdɛ tɛth. Cɔl ni Kuoth cak biɛ jiö lɔcdɛ tɛth cɔl ni Ŋundɛŋ du mi ji̱n pal ni Ŋundɛŋ cɔlɛ. Ini Kuoth ci nhɔk ɔ pali. Cɔl duŋdu bɛ ji̱ luäk. Kä yɛn gaat kä diaal a riɛn i̱ cieŋ ɛ lam ni Kuoth yiök yiök gua̱di̱n tɛ̈rɛ ni ko̱r mi cuɔ̱ŋ kɔn da̱a̱ manä kɔ kɛn gua̱n ni kɔ cä liak go̱r. Rɛy ko̱r mi cɛ liak mi go̱r thi̱n duŋni ɔ käm ni juc. Mi ca yɛ ka̱m juc bi lɔcdä ben tɛth kɔn muɔɔrikun kɛ ɣöö ciɛ buɔ̱mdun ɛ buɔ̱m bɔ̱nä kä Kuɔth Nhial. Ɛn ci gaat kɔ lep kuɛl mi nyieny kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ mi ti di̱t cäŋ ɛ mac kɛl mɛ kuaran dap känɛ mi wi̱i̱dɛ mɛ liŋ kä cɛ wi̱i̱ liŋ ɛ tämɛ rɛy ko̱r ɛmɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ kual luäk gat ɛmɛ naan ɛ täkä Katum. Ɛn ɣöö ɛn Salva Kiir mi ram mi gual a kɔn waŋ ɛn duel wal ɛn dee nɛ kɔn kulo tek thi̱n bɛ kɔn wä däŋ ni. Ŋuɔ̱t ɛ bä ci ɣac ɣöö rɔ ba duel wal. Ciɛ liŋ kä media ca jiɔ kɔn nɛy tiee kɛ kɔn ji̱ UN. Gua̱a̱th na thi̱n jɛ nɛ mɛp da jɛ nɛ cuɛ bo̱ŋ ni jɛ ŋäc jɛ tɛny ni kɛ jɛ ni Nuɛri ci tëk. Gat dee ku thok du luäk. Ci thok du muɔth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ nɛɛku kɛ ɣöö kɛ ja̱a̱ŋku ci thok du muɔth ɛlɔ̱ŋ. Dee yɛ guic ɛmɛ lɛ dee gua̱a̱. Mi juɔr ji̱ duel ku juɔr kɛ duel jur ɛmɛth. Ɛn ci mat wut mi cɔal i̱ ci bi rɔn. Ci mat wut ɛ pan ɛ cɔal i̱ gat gany ni ŋuɛn gany ɛn da mɛ ruac pan kä jɛ. Yɛn ɛ da̱ŋ dɔk ɛ tëk kä Nuɛri. Cia tëk Nuɛri cia jek ɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Bɛ thiak wi̱i̱dun lɔ̱ŋ bi raan guic ɛ te ciɛ gua̱a̱ kä bɛ thiak. Kɛ yɔ muɔ̱r raan wä nɛn kä media ti latdi bi lam cu rɛc kä ji̱ ci ŋäc. Bi lam cu rɛc kä ji̱ ci ŋäc. Ala do̱r cäŋ jiäkä ci do̱r a lɛp piny. Do̱r mi cual Nuɛr a jiäk kɛ ɣöö tëë rɛy li̱eth. Mɔ kuɔ cuŋ jɔ ka̱m raan rɛy li̱eth ɛmɔ wee ɔ ka̱m raar bɛ Nuɛr gual ɔ mi nɛ ji̱n bä liak ni gɔɔy Nuɛri. Kä ti mɛ kuɔ ca waŋdun tɔr ɛ cɛy-tan. Gua̱a̱ bi Kuoth Nhial waŋdun lɛp thi̱n ɔ biɛ guic ɛn ɣöö Nuɛri kɔn nak kɛn kä baŋ. Ɛn i̱ kuäär malä puɔth yɛn diaal ta̱nɛ kɛ Sunday mi gua̱a̱. Nhɔakä yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhɔakä yɛ ciöt nhial pal kɔnä. Ɛn mama dun mual diaal ma kalɛ cupɛ bi Kuɔth Nhial wä ja cupɛ jɛ rɛydun.